No. Grazie. Agnese, ci sei? Agnese? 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 Ci sei? Vieni. Sì, è bello. Che cazzo? Sì, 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 ecco. Cioè, dopo quella Quest'epoca non di tutto. Pure la chicca, vedi. No. Quanti colori, quanti colori. Guarda, oh. Davvero? No. Vediamo questo. Sì, varda. Yamato. No, no, scherzo. Veramente troppo.